الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца гӀемерисел гьарулел насихӀатал, хириял диналъул вацал, чи ватиларо нилъер рагӀинчӀоха. Нилъеца кидаго гьарулел насихӀатал ракӀалде щвезариялъе гьарула, цо ракӀалде щвеялъ. Цо дагьаб мехалъги, дагьаб цо гъира букӀунелъулха нилъер, гъуб тӀара ракӀалде щвезабиялъ. Цебеялдаса гьанжеялде дагьаб инсанасул ракӀги тӀеренлъун букӀине рес букӀуна, иманияб рахъги цӀикӀкӀине рес букӀуна, дагьабги гъолда нахъвилълъине рес букӀуна чиха. Гьелъ гьарулел жо нилъеца насихӀатал, нилъеда лъалареб жоги гуро, лъалареб жо гьаниб бицине бицуна нилъецаха насихӀатазул. Гьелъ кинабго ният букӀуна, Аллагьас Къуръаналда нилъеда абулеб аяталда нахъвилълъун аварагасе абура, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе: «Дуца ракӀалде щвезабе, я гьав МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьеб ракӀалде щвезабиялъ муъминзабазе кумек, пайда гьабула». Гьелъ гьедина ракӀалде щвезабиялъе, лъаларо чи ватани лъаялъеги, нилъеца жакъа Аллагьас хъван батани бицине буго, цо дагьабго ракӀалде щвезабун, зинаялъул хӀакъалъулъ. Гьелъул къабихӀлъиялъул, гьелъул нилъее Къуръан-хӀадисалда бачӀарабщинаб цо дагьаб макъаб нилъеца бицине ханиб Аллагьас хъван батани. Гьаб бицаниги, лъаниги гьаб лъаларо чиги, диналъул вацал, батиларо. Инсан вижаралдаса нахъе гьаб къабихӀаб иш гьабугила лъаларо чи вукӀун ватиларила абизе кӀола. ГьедигӀанги бокьарав чиясда гӀакълу хӀалтӀизабуниги лъалеб жо буго гьаб зинайила абулеб жоха кутакалда къабихӀаб иш букӀин. КъабихӀлъи халкъалда гьоркьоб тӀибитӀизабулеб жо букӀинги. Халкъалда гьоркьоб нич, яхӀ тӀагӀинабулеб жо букӀинги. Гьелъул баркайчӀолъиялъ росдаде тӀаде чанги кьекьараб батӀа-батӀал гӀазаб бачӀиналъе сабаблъун бугеб жо гьаб букӀин, гьаб лъаларо чи нилъер вукӀунарин ккола хадуб. Кин бугониги, борцине, диналъул вацал, гьанже гьаб жо борцине лъаларо чиги нилъеда гьоркьов вукӀунарин ккола. Щайгурелъул, цо мисалалъе босун абила, тухум абилаха. Аллагьас киналго бихьинал рижун, цоги тухум, руччаби рижун гьечӀелъулха нилъер. Нилъер щибаб тухумалда жаниб, щибаб хъизамалда жаниб чӀужугӀадан гьечӀеб нилъер хъизан гьечӀо. Цо гӀаги чӀужугӀадан гьечӀебха, гьаб аскӀобегӀанасеб гӀагарлъи. Гьанже гъоб добегӀанасеб гӀагарлъи, нилъеца яцалила абулеб, вацалила абулеб жо нилъер уже цебе гӀадилан гьечӀелъул, нилъер цо добегӀанасеб гӀагарлъилъунцин букӀинилан абунцин мекъса кколаро гьанже. Цо ахирзаманалъ гӀаламатги батила гъоб, цебе чӀали-чӀахӀиял чагӀазда лъала, добегӀанисеб цунагӀал букӀа, цунагӀалдаса хадуб бугецин, гъоб гӀагарлъиялъул кӀвар гьабулеб букӀара куцалъул, гьанже гьечӀоха вацаллъиялъулцин кӀвар гӀемер гьанже гьабуларо. Ну, цо близкий яц-вацазул гӀагиха. Гьеб яц-вац близкий лагъаб гӀагарлъиялда жаниб чӀужугӀадан гьечӀо чи нилъер гьечӀо. ГӀажаибго, диналъул вацал. Борцунаб батулароха чияс. Жиндего цӀехола батуларо чияс. Гьав жинца гьаб къабихӀаб жо гьабулеб батӀалъи гьечӀо, гьалъул тавгьаби, кӀалъай букӀа, балагьи букӀа, цоги батӀа-батӀав чияр чӀужугӀаданха, жинде хӀарамай чӀужугӀадан. Гьедехун жинца кинаб бугонги тайпа зинаялъул гьабулеб мехаца, суал кьола батуларо чияс жиндего. Гьай жинца гьадилан гьабизехъин гьабула гьаб къабихӀаб иш гьабулабги гьаяс. Гьалъулги эменги ватила, вацги ватила. Жиндирго яц, жиндирго эбел, жиндирго яс, жиндирго внучка, жиндирго племянница, цогиял гӀагарлъи бицинчӀогон, щола батуларо нилъеда ракӀалде, диналъул вацал. Жиндиралде данде цогияца гьабуни, жинда гьаб жо кинда ккела. Дида ккола, гьанже цогиха, гьанже нилъеца гьанир рицин рукӀарал аятал, хӀадисал бицинчӀогон, леб жоха, унго-унгоги дагьаб цо гӀакълу хӀалтӀизабулев чияс гӀезе ккола, чиясда борцине лъай жиндаго. Жиндаго борцине лъай гьеб жоха. Ну, гьебцин нилъеца, диналъул вацал, батулароха хӀалтӀизабула. Расги кӀвар гьечӀогон, обычный жолъун батула нилъеда гьеб гьаби. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулебго: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Нуж аскӀоре къаге зинаялде. Аллагьас буго нилъеде абула. Гьеб жо буго къабихӀаб, сурараб нахъегӀанаб гӀамал. Кутакаб мекъаб нухги, мекъаб бакӀалъе чи вачӀунеб нухги буго гьеб зина. Гьанже гьаниб, диналъул вацал, аскӀоре къаге. АскӀоре къагелаб жолъ магӀна щиб? РикӀкӀадха. Гьаниб гьабугейила гуреб абулабги, гьабугейила абураб магӀна щиб бугеб? Мисалалъе, уже аскӀовеги ун, дида мисалалъе гьаб телефон хӀалтӀизабугеялъул магӀна щиб? Кодобеги босун, гьаб хӀалтӀизабуге. Дун аскӀове дица кодоб ккун гьечӀищха? А аскӀове къагелаб жо щибилаб жо? АскӀове къагелаб жого, гьалде мун аскӀовецин къаге, гьалда мун хъвазецин хъваге. Гьеб жо буго БетӀергьан Аллагьас нилъеде абула, нуж аскӀоре гьелде къаге. Гьелде рачунел сабабал нужеца хӀалтӀизаруге. Гьагъаб къабихӀаб кӀудияб зинаялде рачунел сабабал гьитӀинал зинаби. Балагьи букӀа, хъвадари букӀа, расги гьечӀогун цоцалъ, махӀрамиял гурел руччаби цоцалъ кӀалъай букӀа, гаргади букӀа. Гьел киналго тайпаби, гьеб киналго руго гьитӀинаб зина, гьагъаб кӀудияб зинаялде рачунелха. Нуж гьелде аскӀоре къаге, гьеб цӀакъ къабихӀаб пиша буго, абулаго нилъеда БетӀергьан Аллагьас. Хадубги Аллагьас абулаго цоги сураталда. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Гьел гӀадамалила реццун абулабгоцин муъминзаби, реццунха. Кинал гьелила, гьел ругила гьединал муъминзаби, гьединал лъикӀал лагъзал Аллагьасул. Жедеца бищун тӀоцебе, бищун кӀудияб мунагь, Аллагьасехун ширк жедеца гьабуларел. Жедеца гӀибадат, лагълъи гьабулареб Аллагьасе гурони. Аллагьас хӀарам гьабураб нафс жинцаги чӀвалареб, расги хӀакъ гьечӀогун. КӀиабилеб даража чӀахӀиял мунагьазулги кӀудияб мунагь, бищун тӀоцебесеб ширк, цоги жоялъе гӀибадат гьаб, кӀиабилеб расги гӀайиб гьечӀеб инсан чӀвай, нафс чӀвай, лъабабилеб гьел ругила гьединал муъминзаби, жедеца зина гьабуларел. Гьанже Аллагьас жинцаго абула буго: «ومن يفعل ذلك يلق أثاما». Гьаб нилъеца рехсарал жоялъул щибниги жо жинца гьабурав чи, гьесда дандчӀвазе буго гьаб дуниялалдаги, хасго ахираталдаги гӀакъуба, гӀазаб. ДандчӀвазе буго гьесда. Мужагьидица абула буго, рахӀимагьуллагьу тагӀала, гьаниб абураб асамайила абураб рагӀи, гьеб бугила жужахӀалда жаниб бугеб кӀкӀал. Гьеб кӀкӀалнире, гьеб кӀкӀал букӀине бугила гьезейила абураб магӀна бугила гьеб. Цоги риваяталда абула буго, хӀавуз бугила гьеб жужахӀалда жаниб бугеб, гьал пишаби гьарурал гӀадамал жанире ккезе ругебха. Гьединаб магӀнаги буго абула. Хадубги Аллагьас абула буго, гьедилан гӀакъуба, ялъуни гьеб кӀкӀалнире ккезе руго гьел, يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Къиямасеб къоялъ жинде гӀазабги гӀемер, гӀемер, гӀемер цӀикӀкӀинабун кьезе буго. ويخلد فيه مهانا, абадиялъ гьенив жанивги, гьеб жужахӀалъул гӀазабалдаги гьев вукӀине вуго. Гьаниб магӀна абадиялъ вукӀиналъе цо, жинца гьал жал хӀалал гьаруни, гьал бегьулел жал ругила абуни, мисалалъе босани, чи куфруялде ккола. Гьагъадилан хвани абадиялъ гъов жанив вукӀуна. КӀиабилеб, диналъул вацал, гьадинал пишаби гьарулаго, рухӀ мекъса бахъизе рес буго чиясул. Гьебмехалъги абадиялъ хутӀилищ гъов? Гьеб буго Аллагьас гьаниб абулеб бугеб, абадиялъ гъура жанир хутӀарго гӀодорегӀаналлъун жеде гӀазаб гьабула. Гьале Аллагьас абула ахиралда гьаб аяталъул: «إلا من تاب», жинца тавбу гьабуравни хутӀун. Жив гьелдаса вуссарав хутӀун. РакӀ-ракӀалъ гьелда ракӀ бухӀун гьелдаса вуссарав хутӀун. Щай БетӀергьан Аллагьас кинабниги мунагь чурула. Ширк хутӀизегӀан, чи капурлъани, гьагъаб куфруялда рухӀги бахъани, гъоб Аллагьас чуруларо. Зина гьабун букӀин чӀезабуни, 100 нухалъ кьил кьабе гьезда. Хадубги абулаго: «ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله». Гьеб Аллагьасул хӀукму Къуръаналда абулаго, 100 нухалъ кьил гьезда кьаби, гьеб кьабулеб мехалъ гьездехун щибниги дур гурхӀелги букӀунге, абулабго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб Аллагьасул хӀукму битлъинабе. Гьеб гурхӀелги гьабун, мисалалъе босани, 100 тӀил кьабизе кколебал 80 тӀил кьабун тани, 20 кьабичӀеб тӀилалъулги Аллагьасда цебе жаваб кьезе буго. Абулаго БетӀергьан Аллагьас: гьездехун гьедилан гьеб гьабе. Гьедилан гьездехун нужеца гьеб гурхӀел гьабуге, гьеб хӀукму битлъинабе, «إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر», нуж Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоде божулел ратани. «وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين», гьезие гьеб хӀукму гьабулеб мехалъ аскӀоб муъминзабазул къокъаги чӀезабе. Ай, гӀадамазда цебе публично гьабулеб жо буго гьаб, исламияб хӀукуматги букӀун. Аллагьас Къуръаналда нилъеда абулеб бугебха. Гьаб буго рукъалда гьечӀей яс, цинги рукъалде вуссинчӀо бихьинчи, гьез гьабураб мехалъ. Рукъалда вукӀев чӀужу ячарав бихьинчи, росасе арай чӀужугӀадан, хадув гъой ятӀалъаниги, цоцӀул никахӀ жедер букӀун батани, хадур ратӀалъи гъозде мухӀсанила абула. Гьез гьабуни, гьебги чӀезабуни, гьезие, хириял диналъул вацал, нилъер шаргӀияб хӀукму буго щиб жо? ХвезегӀан чӀимих речӀчӀула. ЧӀимих речӀчӀун чӀвала кӀиялго, гьеб чӀезабуниха. ГьедагӀанги кьварараб гӀазаб буго, диналъул вацал, Аллагьас бихьизабун гьалъухъ. Щай бугев бихьизабун? Гьадинаб кьварараб гӀазаб гӀемерги гьел магӀсиятахъ исламалда жаниб гьечӀо. Цо килщада рикӀкӀине ратила гьадинал кьварарал гӀазабалха. Бищун къабихӀаб пиша гьаб букӀиналъ. КъабихӀлъи, баракат инабулеб, кинабниги гӀадамасул букӀине кколебщинаб цо хасиятал чорхолъа кинабго инабулеб жо гьаб букӀиналъ. Гьеб нилъеда хӀанчи доба къватӀибехун киса-кибего бихьулеб жо буго. Ревностила абурабги, цоги-цоги бихьинчиясул букӀине кколебщинаб жо гьел инабулеб букӀиналъ, чӀужугӀадамал букӀине кколебщинаб жо инабулеб букӀиналъ гьелъ. Гьелцинги хӀайванасулги инсанасулги батӀалъи бахъизе уже кӀолареб букӀиналъ. Гьединаб къабихӀаб жо, хириял диналъул вацал, Аллагьас Къуръаналда абулабги гьезул хӀакъалъулъ. ГӀемерал хӀадисал руго, гӀемерал къисаби руго, гӀемерал имамзабазул рагӀаби руго гьалъул хӀакъалъулъ. Кидаго жедеца кӀвар кьун гӀадамазе гьадиланги гьабун вагӀза-насихӀаталда кидаго бицунеб нилъехъе бачӀараб жолъида гьаб. Щайгурелъул унго-унгояб хӀалда бусурманчи цӀунизе ккани, камилав бусурманчи вукӀине ккани, кинабниги камилал жани сифатал ругеб, бищун кӀудиябила абухъего сабабалдаса буго лаб жоялдаса чи рикӀкӀалъи. Хадуб наслу бацӀцӀадаб бачӀине ккани, нилъеда лъала чурукаб наслуялъ, чурукаб наслуялда жаниб бачӀуна чурукабщинаб жо. Бищун кӀудияб наслу бацӀцӀад бачӀине ккани бугеб сабаб буго гьале гьабдаса нилъ рикӀкӀалъи, зинайилан абулеб жоялдасаха. Бухарицаги, Муслимицаги, имам АхӀмадицаги, Тирмизиясги, Насаиясги бицараб хӀадис Ибну МасгӀудидасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу. Гьас абулабго, жинца аварагасе цӀеханила: «Я Аллагьасул Расул, Аллагьасда цебе, Аллагьасда аскӀоб бищун кӀудияб мунагь щибила?» Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьеб бугила, БетӀергьан Аллагьасе дуца гӀахьалчи гьави, гьев Аллагьас мун вижунги вукӀаго. ТӀоцебе ширк гьабиха Аллагьасехун. Жинца абуна, гьеб кӀудияб мунагь бугилаха, я Бичасул авараг, хадуб щибила? Хадуб абулаго, дуца дурго лъимер чӀвай, дуда гьеб хьихьизе кӀвеларебила хӀинкъун. Гьеб гъов гӀарабиялъ авараг вачӀиналде цебе букӀараб жо буго, хасго ясал. Дозул гӀадат доб ислам бачӀиналде мискинлъиялъухъа, рогьобаялъухъа хӀинкъун, чӀаго, гьадинцин гуреха, чӀаго рукъуланила гъоз ясалха жидерго, хасго ясал. Гьеб дуца лъимер чӀвай, хадуб щибила абураб мехаца, бищун гьеб кӀудияб лъабабилеб даражалда бугила дуца дурго мадугьаласул хъизангун дуца зина гьаби. Гьелда жаниб гӀемераб жо гьечӀищха хиянаталдаса бахъараб аскӀовги мадугьал. Гьеб бугила бищун кӀудияб. Гьаб зиналда жанирги лъида жиндирго даражаб ругел. Вообще-го кӀудияб жибго зина тайпа гъолъул, хадуб, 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 хадубха. Бищун кӀудиядаса бугила гьаб, абулабго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Хадубги абулабго, Бухарицаги Муслимицаги бицараб хӀадис. Зина гьабулев чияс зина гьабуларила гьев гьабулеб мехалъ гьев муъминчилъунги вукӀаго, гьесул рекӀелъ иманги букӀаго. ЦӀогьодулев чияс жоги бикъуларила, рекӀелъ гьесул иманги букӀаго. Гъоб гӀакълу хисизабулеб жоги гьекъоларила гьеб гьекъолеб мехалъ чияс, рекӀелъ гьесул иманги букӀаго. Иман борхулила гьезул. БотӀрода тӀад чӀун букӀуна цоги риваятал хӀадисазулха, гьагъаб пишаби гьарулеб мехалъ. Гьагъаб буго цинги, Аллагьас цӀунагиха, гьагъаб бакӀалъ рухӀ бахъани, гӀемерисеб вероятность, рекӀелъго гьечӀеб иман, гъосул, борхун тӀад чӀун бугеб иман, гъосул кинха нилъ рухӀ бахъилеб, Аллагьас гьелдаса цӀунаги нилъ. Хадубги, Абу Давудицаги Байгьакъиясги бицараб хӀадис, аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цо чияс зина гьабураб мехаца, гьабулеб мехаца, гьесулъ гьеб иман къватӀибе бахъун унила. ТӀад зонтик гӀадилан гьесие рагӀдуги гьабун чӀун букӀунила гьеб. Гьес гьеб тани, гьеб гьабулеб квешаб гӀамал тани, нахъ буссунила гъосда. Гьебго жо доб нилъеца бицараб мехтулеб жо гьекъеялъулги, цӀогьодиялъулгиха. Гьебго жо. Хадубги Ибну ХӀиббаница, радияллагьу тагӀала гӀангьу, бицунаб буго жиндирго хӀадисазул тӀахьида, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, бицараб. Гьал гьанир къисаби руго, диналъул вацал, гӀемер, хасго Бану Исраилазул заманалда ккарал, гӀемерал сонаца гӀибадат гьабулев вукӀарав чи къватӀивецин вахъинчӀогун, Аллагьас жинде караматалги кьурав, кванде ккезецин жив течӀогун, аскӀоб жинде мисалалъе цӀолбол гьаб гъабуби жин абураб, щияб къойил гъубазат Аллагьас жинде гьаб гъабуялда пихъги базабураб, дове-гъове ккечӀун гӀибадат гьабулев вукӀарав, гӀемерав сонацаха. Цо гьагъадиланги абун, гьагъай чӀужугӀаданги йихьун, гьагъалдехун нафсги гьетӀун гьагъаб жо гьабиялъ, гьанибги хадурги рачӀинавги гьагъав чи къосарав. Гьагъаб цоялъ, чамали-чамали 60 сонги, 60 соналъги гьабураб гӀибадат жинде чӀулхӀарабха. ГӀемераб къиса буро гьанирха. Гьединаб къисаялдаса буго Ибну ХӀиббаница бицуна, аварагас бицунабги, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Бану Исраилалдаса цо гӀибадат гьабулев лагъас гьабунила гӀибадат жиндирго гъоб келесалда жанивги чӀун 60 соналъ. Гьеб бакӀалъ, гьев вугеб бакӀалъ кутакалда баракатги букӀанила, цӀадги балаанила, гӀурччинлъиги букӀанила, ракъдаллъи букӀинчӀила. Цо къоялъ цинги къватӀиве вахъанила гьав гӀибадат гьабулев чи, гьас абунила, жив цо гьав жиндирго гьаб гъозо-гъоб гӀибадат гьабулев букӀунеб кӀунго кьуруда тӀад дора рорхат, гьаб Бану Исраил заманалдаха. Жив гьаниса рещтӀун цо гӀадамаде гъорлъе инила, гьенив жинца Аллагь рехсерила. Гьеб дагьабги жинде цинги гъо гӀадамаде Аллагь ракӀалде щвезабизеги дагьабги жинде цинги лъикӀлъиги цӀикӀкӀинила. Гьедин абунила гьас. РещтӀанила цадахъ цоялъун кӀиго панкъги босун, гьедилан гьеб ракьалдаса инаго дандчӀванила чӀужугӀадан гьесда. ДандчӀванила чӀужугӀадан, башвагьанила гьас кӀалъазе гъойгун, гъов гьавгунги кӀалъазе. Башвагьанила, ай, гьагъаб жоялъ вачанила, гьитӀинаб зина кӀудияб зиналде вачин сабаблъун бугеб. Бачанила гьалъ гъов кӀудияб зинаялде, гьагъаб бакӀалъ гьагъаб зинаги гьабун лъавудаса анила гьав чи. Лъавудаса анила, хадув хванила. Гьанчи аварагас абуго ахиралда къиса жинцаги бицун. Гьас 60 соналъ гьабураб гӀибадатги, гьас цо гьабураб гьагъаб зинаги къиямасеб къоялъ цӀадирабада цӀазе буго, гьаб цо гьабураб зина 60 сон гьабураб гӀибадатазда бергьинеги буго. Лагъадилан гьаб жужахӀалъувги ккезе вуго. ГӀемерал, диналъул вацал, руго гьанир гьезул хӀакъалъулъ. Имаму ХараитӀияс бицунаб буго хӀадис, аварагасасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасасан, гьеб зинаялда тӀад чӀарав чи, гьеб зина гьабулев чи, гьелдаса рикӀкӀалъуларев чи, хъанчи лагълъи гьабулев чиясда релълъарав чи вугилев. Гьединаб кӀудияб мунагь. Гъодила мекъса ккезавзулъ рес бугебха. Хъанчи лагълъарав чи нилъеда лъалаха. Бищун кӀудияб мунагь, Аллагь жинда тӀаса лъугьунарев, гьедилан гьев хвани. Къисаби гьанир руго, гъобго аварагас бицунаб бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, къиямасеб къоялъ киналго гӀотӀолъ тӀерхьуна ругеб мехаца, бакъ гӀадазул нахалде тӀаде цӀанги бугеб мехаца, нилъедаго гӀадазул нахалъул гьалиги рагӀунеб мехаца рукӀине ругила тайпа къокъа гӀадамазул Аллагьасул гӀаршалда гъоркь. Гьеб захӀмалъиялдаса хвасарлъунха. Гьенир рехсоларого чанго-чанго цо вуго цинги гьенив рехсола гӀолохъанчи, чӀужугӀадамалъ жив зинаялде ахӀарав, жив Аллагьасукьа хӀинкъулаги гъов тарав. Гьединал руго гьанирги гӀажа-гӀажаибал къисаби, диналъул вацал. Гьагъаб Аллагьасе гӀоло, гьагъалъухъа гъодилан ресги букӀаго, гъоб нафсалъги гъоде цӀала вукӀаго, гьагъаб бакӀалъ цӀуниялдалъун БетӀергьан Аллагьас даражаби тӀадегӀан гьарурал гӀемерал къисаби руго гьанир. Гьел нилъеца рицун халатариларо, гӀаршалъул рагӀдукь вукӀине вугев гьев. Цо ахир гьабун, цебе бицунги букӀун церес вуго, нилъерго Дагъистаналда ккараб бицина, цеве ЧӀикӀаб росдал вукӀарав дибир вукӀана ГӀабдурахӀман ХӀажилаги абун. Гъос бицана, жинде жиндир эменас бицанила, гъоб заманалда дова магӀарухъ жив цӀалулеб мехаца. Гъо ракъул заманалда мутагӀилзаби, гъол гӀадамазул кӀалтӀе-кӀалтӀе ине кколел кӀун ругоха, квен гьарун. Нилъер чӀахӀиял чагӀаца рицунаха, нилъерал рукӀал цогиял рукӀа батӀалъи гьечӀо. Гьедилан гъоб цо къо букӀунеб букӀун буго гъозул къватӀире рахъунеб, гъо мутагӀилзабаз гьадин рахъараб мехаца, цо рукъове араб мехаца, гъо чӀужугӀадан яхъун ячӀанила къватӀие. ЧӀужугӀадан яхъун ячӀанила къватӀие, гъолъ абунила, жанивгӀан вачӀанила, хӀанчи инса дуе кьелила садакъаха. ВачӀанила гъов, анила гъов жаниве, азбаралъув. Гъолъ гъоб нуцӀа раханила гъой чӀужугӀаданалъ. ГӀолохъанай чӀужугӀадан йикӀун гъой, гьас абунила цинги, бичӀчӀин абунила жиндаго къварагӀунги жуха гъой чӀужугӀаданалъ. Гьас абунила цинги, жинца дуе къварагӀараб жо гьабила, цо къватӀибе бусе жинхъе лъим кьен, цо хӀажатги тӀубан къватӀивеги вачӀун жинца гьабилилеб. Гъове жанивеги ун, гъоб хӀажатханалдасан вахун дова тӀасанго тӀурун вугоха. Дов мугӀалимасухъе щвараб мехаца бицун буго гъос мугӀалимасе, гьадинаб жо кканила абун. Гъос абура, гьале гьаб буго цинги абагьалъ абулеб. Алжан бугила хадир гъос дуелан гъос гъосде. Гьаб буго гъоб гӀаршалъул рагӀдукь чӀезе бугеб. Гьагъадинаб бакӀалъ гьагъаб жо Аллагьасукьа хӀинкъулеган тарабха. БатӀалъи гьечӀо чӀужугӀаданги, гьагъадиланго. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, гьалде киналдего рачунеб жо буго нилъ хӀанчи. гьитӀинал зинаби руго. Гъой гӀурусас абухъе, с бухты-барахты сразу кӀудияб зина гьабуларелъул чияс. Гъодецин цересел предпосылкаби абула гӀурусас, гъол хӀалтӀизарула чияс. КӀалъай букӀа, расги кӀваречӀого чияр чӀужугӀаданго кӀалъай. Расги кӀваречӀо гъолгун жува-гъуван вукӀин. Гьагъабго телефоналда хванщинал жал интернеталдасан балагьи. Гьагъаб жо хӀалтӀи, гьаб кинабго жо буго гьагъаб кӀудияб зиналде чи вачунеб жоха. ЧӀужугӀадан йикӀа, бихьинчи вукӀа. БатӀалъи гьечӀо. Гьеб буго цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибаб лагаялъул зина букӀуна. Бицунаб буго, беразул зина щиб, кверазул зина щиб, хӀатӀазул зина щиб, кӀалалъул зина щиб, гӀиндузул зина щиб, кинабго. Кинабго щиб жо, бегьуларебщинаб жо гьал кинабго лугбуца гьаби. Гьагъаб жо буго зина, гьагъаб кӀудияб, гьагъаб къабихӀаб жоялдеги жиб бачунеб. Гьаб зинаялъул цоги хаслиядасан буго. Гьаб именно зинаялъул хаслиядасан буго, диналъул вацал, гӀалимзабаз рехсола бугеб. Гьагъав чиясда гьаб жо гьагъаб дуниялда вуго аминаца бихьизабила гьаб жо жиндаго. Жиндирго агьлуялда бихьизабичӀони, цоги чияс гьагъасул рукъалъул къадалда, цоги чияс зинаги гьабунги гьагъасул къай свериялдаса баракатин абила нахъе. Имам ШафигӀиясул машгьурал рагӀаби руго. Гьеб зина бугила кьураб чияс кьураб налъи, босараб налъиха, гъоб кидабгунги хадуб нахъе кьезе кколеб. Гъоб налъуда хадуб чи вачӀунев. Инсан хатӀа кколарев вукӀунаро, диналъул вацал, ккола бокьарав чиясухъан. РакӀ-ракӀалъ тавбу гьабуна, нилъер Аллагьас тавбу къабул гьабула. Хасго гӀолохъабазе буго гьаб. Гьале гьаб жоялъ гуккизе чӀоге. Гьаб жо нилъеда бихьизабула, нилъее бокьуларо гьаб бихьизабуна цинги. Унго-унго бусурманчи гӀакълу бугев чиясе бокьизеги бегьилищха гьадинаб жо? Гьеб бокьуларев чи вуго, гьелъул батӀалъи гьечӀев чи вуго жинде даюсила абулев чи. Алжаналъул нуцӀуда хъван бугеб, мун хӀарамаб буго даюсасе. Даюс щив? Жиндир агьлуялдасан цо мекъаб пиша, гьаб чуруклъи бихьараб мехалъ гъолде кӀвар гьабичӀун вукӀунев чи. Гьев чи вуго даюс. Гьев чиясе хӀарамаб буго алжан. Аллагьас нилъ цӀунаги, диналъул вацал, гьаб къабихӀаб пишалдаса, гьаб къабихӀаб пишалде рачунелщинал сабабадасаги Аллагьас нилъ цӀуреги. Одноклассница йигила, щиял йигила, кинал йигила, лакин 100 батӀаб жо нилъеца нилъеегоги бицун. Нилъеда лъай, махӀрамие гурей чӀужугӀадан аскӀор нилъ, нилъеца щиб гьабула нилъ ратаниги лъабабилеб гъоб щветӀан букӀунеблъи. Аллагьас цӀунаги бищун цеве дунги, хадуб киналгоги. Аллагьас нилъее киналниги мунагьадаса ракӀ-ракӀалъ тавбу гьабизе тавфикъ кьеги. Аллагьас нилъее тавбуги къабул гьабеги, Аллагьас нилъ мунагьадаса рацӀцӀадги гьареги эбелалъ гьарурал гӀадилан.